aeroportu ne'e, ha'u kontente tebes tanba ita Timor-Leste tama ona iha ASEAN, ohin loron, lokraik manek ida-ne'e, ita simu ita-nia avó Nana husi Malaysia mai Timor-Leste. Kontente loos. Sin, ha'u kontente tebetebes. Ha'u sente orgullu tebes tanba ami hasoru avó Nana, iha husi ASEAN mai, husi Malaysia mai, ami kontente tebes tanba Timor bele tama ona ASEAN. Ami orgullu tebes. Ita mai iha ne'e tuku hira atu mai hein avó Nana? Ami mai ne'e iha tuku 3. Sin. Tanba saida mak hakarak mai? Ami hakarak haree avó Nana mai iha ne'e. Ami orgullu tebes tanba, sin, tanba Timor tama ona ASEAN. Mai aeroportu hasoru avó Nana ne'ebé mai husi Malaysia, ASEAN, ita hotu timoroan hotu-hotu kontente. Tanba primeira vez ita-nia nasaun ne'e rekoñese iha Ázia, ne'ebé ita hotu kontente. Mai iha ne'e atu simu Maun Boot Xanana, tanba ha'u nu'udar timoroan, ha'u kontente Timor tama iha ASEAN. Ne'e mak ohin ami mai iha aeroportu hasoru Maun Boot Xanana. Ami mai iha jam 4, ami to'o iha aeroportu. Kole la iha, kontente mak barak. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.